arkadaşlar, bugün bu sevimli kakıcısı inceleyeceğiz. O 15'i diğer incelemelerde bu inceleme yeni bir inceleme videosu ama nasıl konuşan kişi, nasıl şarjı konu, hayır şakadan diyorum, pilli konuşan taklitler kayıt. Şurada bir yeşil burada mavi bir buton oluyor. Kayıt yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ses kaydı böyle yapılıyor arkadaşlar. En ufakta çektiğimizde söyleyeyim. Bu şerefsizler ya siz ediyor benim mahallede. O yüzden görüşürüz. Bay bay.